Jam, coba Coba sedikit main main. Sedikit. Bu, Allahu Akbar. Kaget gue. Jago loh dia main drumnya itu. One, two, three, atau Coba langsung apa? sedikit, Langsung. Sedikit. Gampang sebenarnya sih gue Gokil. gini doang gue bisa. Apaan? Gue bisa gue nabu-nabu beduk begini. Eh, lo mah nggak pantes drum, rebana pantes. Hehehehe. Kalau lagu 50 tahun lagi pasti gue jogetnya. Kalau lu mah warung-warung doyong lagu-lagunya. Enak aja lo. Tapi luar biasa tadi lagunya bagus banget itu ya. Membuat semua sahabat dahsyat jadi tadi menari-nari semua loh. Bener loh. Pak, bener. Lu nari, hah? Gak disuruh loh nari-nari semua. Emang lagu itu lagu 50 tahun lagi, kemana aja gue nyanyi di Kalimantan ya. Gue nyanyi, gue show, bener-bener gue show. Gue show itu acara ulang tahun sebuah klub, gue nyanyi itu sama Yunisa. Keren banget, pokoknya salam buat semuanya sahabat-sahabat dahsyat yang di Samarinda. Ayo sana-sana duduk, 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 duduk. Salam banget dahsyat untuk seluruh keluarga Indonesia. Mana suaranya? Bagus yang sebelah sini. Oh seru banget udah ada bajunya Vidi. Oh ini fans-fansnya Vidi Aldiano. Disebutnya VDS ya, VDS. Hah? Aku juga ada fansnya Ranier, Raffi Yuni yang itu juga ada. Ada beneran, saya nggak bohong ada. Iya. Iya. Ah. Oke. Tenang, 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 tenang. Tadi malam pada nonton bola nggak? Jerman lawan Spanyol. Hah? Jerman kalah ya. Berarti nanti finalnya Belanda lawan Spanyol. Juara ketiganya Uruguay lawan Indonesia, lawan Jerman. Gila ini. Kalau Dora tuh di mana-mana di poni. Lu mah gimana sih? Nama lu siapa sih? Iya. Dea. Dea, namanya Dea. Dea, ke Dahsyat udah berapa kali sih Dea? 50 kali. Dahsyat udah 50 kali? Masa sih gua gak pernah ngeliat muka lu? Emang dia pernah? Oh, baru ya kayaknya dia. Coba di, coba. Dia coba jadi MC di sini dia, coba. Udah coba. Mana? Oh, sini, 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 sini. Sini, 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 sini. Sini, sini. Pagi-pagi. Sini. Pagi-pagi paling gak enak kalau ngeliat dahsyat kedatangan rambutnya kebakaran ya. Lu namanya siapa? Kalau kamu namanya siapa? Namanya Laura. Hah? Laura. Laura. Masa Laura? Lu mah gak pantas jadi Laura. Lauk pauk. Nah. Sini dulu, sini dulu. Tapi ini ada kedatangan artis dari Korea ya kita hari ini ya. Siapa apa nama kamu, fans siapa namanya? Lee Ji Hoon. Apa? Lee Ji Hoon. Mi Bihun. Hah? Lee Ji Hoon. Oh, Lee Ji Hoon. Ya pokoknya nanti buat sahabat dahsyat, pokoknya bintang tamunya hari ini luar biasa ya, ada bintang tamu dari Korea ya. Nih. Tapi sebelum kita kedatangan artis dari Korea, kita panggilin dulu. Hei, belum jadi MC berdua. Set. Ayo. Halo, selamat pagi sahabat dahsyat seluruh Indonesia. Baik. Kita panggil The Potters. Terima kasih ya. Aduh, The Potters, apa kabar The Potters? Sehat? Ci? Waduh. Mau nyanyi lagu apa dulu ini? Arti Cinta Sejati. Arti Cinta Sejati. Yang au-au dibawain yang au-au. Banyak banget yang email The Potters nyanyi lagi dong. Au, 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 au. Sedikit aja, sedikit aja, sedikit ya. Sedikit, sedikit. Au, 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 au. Nah. Dibuat olehnya. Ku semakin gila dan tak terkendali lagi. Ah, bagus. Itu lagu bener. Kalau lagu au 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 tuh gampang diinget kayak lagu BBB yang putus nyambung. Iya itu sama. Rap Tetap itu, ya. Au, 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 au. Putus nyambung sama gampang orang-orang inget. Makanya kalau nggak salah itu RBT sama jumlah albumnya itu laku banget ya bener-bener. Bener. 10 juta ya? Hah? 10 juta. 15 juta, 15 juta dia. 15 juta RBT. Peter Pan aja kalah loh waktu itu loh sama BBB. Yaudah kalau gitu semangatnya mana tepuk tangannya lur. Nah. Ketawanya mana ketawanya? Nah. Kalau udah semangat kayak begini baru disuruh nyanyi The Potters. Arti Selamat pagi Sejati. Dahsyat. Terima kasih. Mana ini suaranya Olga? Gak ada dia suaranya. Ih. Gak. Oh, bajunya Olga sama kayak bajunya Vidi sih ya, lihat tuh. Sama. Baju lo sama, warna birunya kayak fansnya Vidi Aldiano. Cek, ya, ya. Ah. Mana suaranya? Wow. Mana tepuk tangannya? Sip gitu dong. Olga, kemarin nonton Aduh. bola gak semalam? Tadi malam Rapiku begadang nonton bola dan akhirnya pemenang gue menang Spanyol. Aduh. Habis itu gue sebel sama Jerman kemarin, Argentina kalah. Jadi gue emosi dan akhirnya Spanyol menang lagi. Gue sebel nih. Dan ntar kalau final, apa namanya? Belanda lawan. Gue Belanda, gue Belanda. Lu Belanda? Gue Belanda. Gue Spanyol deh kalau gitu deh. Kita sebenarnya kayak orang gila nih, ntar dukung Spanyol, ntar bete sama Spanyol, ntar bete sama Jerman, ntar seneng Ya sama kan Jerman. begitu, main bola kan sama. Main bola itu kan sama dengan kasus percintaan, kadang sebel, kadang seneng, kadang. Apa hubungannya sih cita-citaan mulu lu gak ada habisnya. Iya, lu semalam nonton bola di mana? Nonton bola gue di rumah kan, TV gue kayak layar tancap gede banget. Terus? Jadi gue terus pakai kacamata yang bola keluar Oh, gitu, iya, Pi. iya, yang 3 dimensi gitu. Iya, iya. Yang Terus? bola keluar gitu, sampai kejedot gue. Sampai kejedot gue bolanya. Iya. Udah. Bagus. Terus gue bangun pagi, Heeh. berenang. Oh lu berenang, berenang. Lu pagi-pagi. Rambut gue basah, lu lihat tuh rambut gue basah. Oh. Habis berenang, gue muter-muter keliling rumah gue lari-lari. Ba, lu olahraga, Lari-lari. pagi olahraga lari? Apa? Pagi olahraga lari? Enggak, dikejar kantip. Pakai nanya. Ya lari lah. Oh, Kan muter-muter situ biar sehat pagi-pagi. Oh, abisnya gue bingung Gitu. kan lu biasa kalau lari sukanya malam-malam kan. Itu beda. Ya udah Ya. sekarang kita panggilin aja nih. Nah, lu sebutin nih. Gampang nih. Oh iya. Ya, Bohong. kita panggil aja langsung ini dia Abdul Komeng Olga. Bukan. Abdul and the Coffee Theory. Abdul and the Coffee Theory Olga. Iya. Tapi nanti Olga hari ini ada kedatangan artis Korea Oh loh. gitu. Iya. Siapa artis Korea? Namanya Lee Ji. Siapa Lee namanya? Ji Hoon. Hah? Lee Ji Hoon. Mi Juhi. Lee Ji Hoon. Oh Mi Jihu. Lee Ji Hoon. Lee. Nih, nih. I. Oh I. I Ji Hoon. Oh I Ji Hoon. Bener ya? Gue pikir, Nanti. oh I Ji Hoon. Ah. Gue tahu I Ji Hoon. Apa? Anaknya Lee Hoon bukan? Bukan. Bukan. Dia artis dari Korea. Oh, artis dia dari penyanyi. Korea. Ntar kita ngobrol ya. Tapi Coffee kita ngobrol and the sama Abdul dulu. Ya, Abdul and the Coffee Theory apa kabar? Apa Sehat? kabar Dul? Baik, baik. Udah Alhamdulillah pernah baik. kesini belum si Abdul? Udah, ya? waktu itu udah lama. Waktu itu lagunya apa Dul? Lovable dulu. Apa? Lovable. Lovable. Sekarang ini Sekarang ini. Aku suka caramu. Asadam. Maksudnya apa nih Dul? Ah? Maksudnya apa aku suka Maksudnya, caramu? oh iya, dia baru ulang tahun. Oh, iya. Yeay, baru ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday To you. Yeay. Apa Eca, dong Bi harapannya? Siapa? dikasih kado ulang tahun sama Oki Lukman apa? Lu ulang tahun keberapa, Eca? Keberapa? 21. Ke-21. Kenapa, Ga? Gosip dia sama Oki Lukman. Oh, gosip. Masa dia mau sama termos? Ulang tahun keberapa? 21 bro, sadap. Lu anak gaul ya? Masih muda dia, bro. Kalau boleh tahu apa harapannya? Ya apa ya, moga-moga musik Indonesia makin maju. Sadap. Semoga musik Indonesia semakin maju. Yap. Ya udah, makasih Mate, Dia happy jago loh birthday ya. main drumnya loh. Coba Coba sedikit main main. sedikit. Bu, Allahu Akbar. Kaget gue. Jago loh dia main drumnya itu. One, two, three atau Coba langsung sedikit apa? Langsung? Sedikit. Gampang sebenarnya sih Gokil. gini doang gue bisa. Apaan? Gue bisa gue nabu-nabu beduk begini. Eh, lo mah nggak pantes drum, rebana pantes. Yaudah kalau gitu Abdul and the Coffee Tak dulu Rapi. Kenapa? Ini cerita tentang apa? Oh, iya, boleh Biar deh. yang terbaru soalnya biar sahabat Oh, iya, Dahsyat deh, boleh, tahu. boleh. Aku suka caramu. Ceritanya tentang kalau kita lagi fall in love, kita akan suka semuanya tentang pasangan lu. Apapun yang lu Iya, lakuin suka gitu, sadap. itu. Walaupun Tapi kekurangannya. Gue sama dia adik kakak ya. Kenapa? Adik kakak ya. Beok, beok. Iya, tapi ini lebih tebel jenggotnya. Iya. Lu panjangan dikit lagi jenggot lu. Kenapa, Gas? Kayak Habib. Abdul and the Coffee Theory. Yeah.